Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, hnub no kuv yog Tub Vaj, kuv yuav los hais txog ntawm ib tug txiv neej uas muaj plaub tug poj niam nawb. Seb sib cog mloog mus seb nws ho yuav zoo li cas. Muaj ib hnub ib tug tub hluas nws yug los rau yim neeg uas neeg zoo thiab, nws yuav tau nws tus niam loj los los nws tsis hlub, nws thiaj yuav tau ib tug niam me los nws hlub tshaj plaws na. Nws coj nrog nraim rau qhov ub qhov no, mus txog twg nws coj txog ntawd. Ho tus niam thib ob uas nws hlub tshaj plaws ces nws yeej mus ntoj mus thuv mus nyob nrog tas li xwb. Ho li ntawm tus niam thib peb ces qee zaum qee tsam nws kuj mus chim puav xwb thiab. Tiam sis los tau ib hnub, nws tau mus ua luam txhaum cai nyob rau sab qaum teb, nws thiaj li mag ntes tau tub ceev xwm hais tias lawv yuav muab nws txo ua txim tuag vim rau qhov hais tias nws tau ua txhaum cai loj heev. Yog li ntawd nws thiaj li tau thov rau cov tub ceev xwm hais tias, kuv thov mus saib kuv plaub tug poj niam ua zaum kawg tso, txawm li cas los kuv yeej yuav tau tuag mus lawm. Tub ceev xwm thiaj li tau kam thiab tau pub nws los saib nws plaub tug poj niam. Thaum nws los txog ces nws maj mus saib nws tus niam yau tshaj plaws na, rau qhov tias nws nco heev. Nws mus saib nws tus niam yau ces nws mus nug nws tus niam yau hais tias, koj niam, zaum no kuv raug txim tua neeg lawm es koj yuav ua cas? Tus poj niam thiaj li tau teb rau nws hais tias, koj txiv, yog tias koj raug txim tua neeg lawm no ces, koj tuag mus lawm no ces kuv mam li mus nrog tus tshiab nyob. No ces tus txiv thiaj li tu siab heev hais tias, ua cas kuv tus poj niam no yuav ua rau kuv tu siab tag npaum no li? Ho nws thiaj li mus rau tom nws tus niam ob uas nws hlub tshaj plaws. Thaum uas nws mus txog tod ces nws tus niam ob, nws kuj tau nug hais tias, koj niam, kuv raug txim tua neeg lawm, zaum no yuav ua li cas? Tus niam ob thiaj li tau teb hais tias, koj txiv, yog hais tias koj raug txim tua neeg lawm ces ntshe zaum no kuv yuav tau mus ua luag tug, es koj txhob tu siab rau kuv mog. Ces haj yam tu siab tshaj qub lauj. Ces zaum no nws thiaj li tau mus txog tom tus niam thib peb. Tus niam thib peb nws kuj tau nug ib yam nkaus li ntawd thiab, nws thiaj tau nug hais tias, koj niam, kuv raug txim tua neeg lawm es zaum no koj yuav ua cas? Ces tus poj niam peb ntawd thiaj li tau teb hais tias, koj txiv, yog hais tias koj raug txim tua neeg lawm, ces cia kuv mam li ua tus mus xa koj. Ces ib nyuag tsis tshua tu siab zog xwb. Ub, nws twb yuav mus lauj, tab sis mas mam li xav txog tus niam thib plaub, ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias sim neej no, hnub no twb yog hnub uas txoj sia yuav tu lawm. Ces txiav txim siab mus saib tus niam thib plaub nws ho yuav hais li cas. Thaum nws mus txog, ces nws hais tias, koj niam, sim neej no kuv tsis hlub tsis tshua koj, tsis tuaj saib koj, tsis ntoj tsis thuv koj li, es hnub no kuv raug txim tuag lawm, es saib koj ua kuv tus poj niam, koj yuav hais li cas? Ces tus niam thib plaub ntawd thiaj li tau hais tias, koj txiv, yog hais tias koj tuag ces kuv yuav nrog koj tuag, koj tuag ua ntej ces kuv yuav tuag lawv koj qab mus. Ob, mam li xav txog hais tias ua cas kuv tus niam thib plaub no yuav hlub kuv npaum li no, cas kuv ho tsis nco qab hlub nws puag thaum ntxov, cas zaum no kuv twb tag lub neej txoj sia los xaus li no lawm xwb. Xav los mas khuv xim tshaj plaws, cas yuav tig tsis tau sij hawm rov qab. Txhua yam uas plaub qho kuv hais los no ces tus niam thib ib uas nws hlub tshaj plaws ces yog nyiaj na. Ces thaum uas tuag mus lawm ces cov nyiaj no thiaj li tsis nrog nws mus, thiaj li yuav tau mus nrog lwm tus nyob. Ho qhov thib ob ces yog tej vaj tej tsev, yus tej khoom siv lwm yam, nws thiaj li yuav tsis nrog yus mus, nws thiaj li yuav hloov mus ua lwm tus li. Ho hais txog ntawm tus niam thib peb, ho mus xa nws ces yog kwv yog tij, yog neej yog tsav uas yuav tuaj xa yus mus thaum yus tuag lawm na. Ho tus niam thib plaub ces yog yus txoj kev khaum kev npam thiab nws yog yus txoj hmoo phem txoj hmoo zoo. Thaum yus tuag mus lawm ces nws thiaj li lawv yus qab. Ua neeg nyob no ces thaum yus tseem muaj txoj sia nyob ces kav tsij xyaum ua zoo, yus lub neej thiaj li yuav tau zoo thiab yus thiaj li yuav tsis tau xaus los tu tu siab li no na ib tsoom phooj tsoom ywg. Txawm hais tias kuv hais zoo thiab tsis zoo tau zoo li cas los peb sawv daws lam mloog ua ke os.